saatsin teile ette. Pluss koos siis selle, üks on siis teooria osa, kus ma siis lihtsalt nagu räägin ära need kõik tähtsamad asjad, mida sa peaksid šabloonipaigaldusel teadma. Ja siis teine video on selline, kus ma siis näitan, kuidas sa nagu reaalselt võiksid siis šablooni paigaldada. Ma ütlen ausalt, see võib juhtuda niimoodi, et alguses sa vaatad, sa mõtled niimoodi, et püha taevas, mis asi see veel on. Et kuidas, et see tundub justkui nagu esialgu täiesti kosmos. Ma ei tea, kui paljud teist nagu koolitusel, kuidas keegi õppinud on, aga see võib tunduda, et see on esialgu kosmos nagu see, kui te pärast vaatama hakkate, et just see lõikamise pool on ja, et see võib tunduda esialgu nagu selline, et mida helveti, et kuidas ma sellega nüüd hakkama saan. Aga ma ütlen niimoodi, et see nagu hakkab hästi kiiresti külge. Ja näite ma võin tuua vanasti, kui me šablooni paigaldusi, šablooni tipi paigaldusi tegime ja liimima pidime neid tippe. Ja tipp oli siis täpselt nii, nagu praegu need ülemised vormid olid ju vanasti need 1/10 siis need plastmasstipid. Ja ma mäletan väga hästi, kui ma alustasin nende tippide paigaldamist, see tundus nagu reaalselt ma olin niimoodi, et sul oli, praegu ma arvan, nende dualvormidega on suht sama nende ülemiste vormidega, et sul on see karp nagu ees ja siis sa muudkui käid nagu ükshaaval neid küüsi läbi ja katsetad nagu milline suurus võiks nagu sobida. Ja siis ma mäletan, vaata, panid laua peale ritta enam-vähem nagu kõik need šabloonid või need tipid. Ja siis selle järgi hakkasid neid pärast siis nagu paigaldama. Ma arvan, nende ülemiste vormidega on suhteliselt sarnane, et sa ikkagi nagu pead neid justkui nagu kogu aeg mõõtma ja vaatama. Aga mis nagu oligi, et tegelikult üsna kiiresti sa õppisid nagu visuaalselt nägema seda küüneplaati ja tegelikult sa juba siis oskasid, silma järgi juba mõõtsid selle küüneplaati ära, juba võtsid nagu enam-vähem õige tipi, et võib-olla seal 1-2 korda nagu võib-olla oli nii, et mõni number läks veidike nihuga suure tõenäosusega, väga kiiresti ikkagi oskasid valida seda õiget tippi. Et šablooni lõikamine on täpselt samamoodi, et alguses on veits võib-olla, veits nagu tahaks seal mõõta mingeid asju, aga lõpuks on nagu niimoodi, et see lihtsalt nagu su silm harjub nii ära ja see tuleb hästi kiiresti, seda enam, kui sa oled juba töötav küünetehnik. Et võib-olla alustaval küünetehnikul on vaata üleüldse, vaata seal on juba nii palju nüansse, mida sa pead nagu hästi palju nagu vaatama ja mõtlema seal. Aga nagu, kui sa oled juba nagu tegutsev küünetehnik, siis sul see šablooni mõõtmine, ma ütlen, see läheb üli kiiresti. See, lõpuks sa juba vaatad ära, viltune sõrm, siit pean nii palju lõikama, siit pean nii palju lõikama. Et see läheb nagu nii imekiiresti. Et aga nagu, mis ma just hommikul veel lasin enda peast läbi, et mis asju ma kõik nagu teinud olen nagu šabloonidega ja just see šablooni lõikamine, et miks see nagu nii suur mängumuutja on olnud, sest mul on nagu mälupildid ees, kus ma olen nagu mingi siuke olukord on mul silme ees, kus ma teen nagu seda paigaldust kleidile ja siis tollel ajal ma ei mäleta nagu, mul on mingi mälupilt, et mingist hetkest oli nagu see, et lõika nagu sälgud sinna külgede peale, et vaata, need küünepadjad ei mahu nagu sinna šablooni alla nagu ära, et kui sa üritad seda šablooni küüne alla panna, aga sa ei lõika nagu küünepatju välja, siis see šabloon jääb nagu siit nendest kohtadest pisut nagu õhku või siuke nagu veider on, et mingi mälupilt mul kuskilt koidab, et me seda nagu seda me justkui nagu teadsime, et lõika külgedele need sälgud sisse. Aga mul ei ole nagu seda mälupilti, et keegi oleks öelnud, et kuidas sa nüüd sälke sinna sisse lõikad, et sa pead natuke ikkagi nagu mõtlema, et kust see vaba serv küüneplaadil nagu lõpeb, see valge osa nii-öelda, et kust maalt mõlemalt poolt nagu lõpeb. Minu meelest me lõikasime täiesti suvaliselt neid sälke sinna sisse, kui üldse. Ja saad aru, mul on nagu mälupilt, kus ma olen niimoodi, et ma teen seda nagu küünepaigaldust ja ma panen need šabloonid alla, et ilmselgelt see liim oli nagu ülihalb, eks ole. See poppis lahti juba seal lambi all, siis ta oligi nagu niimoodi paks, täiesti lihtsalt pulk sirge ja see keel oli ka ju siis pulk sirge seal peal. Ja minu meelest nagu, mul on mälupilt, et me panime lihtsalt selle ehitus, nagu see oli see pulk sirge, aga me panime nagu ikkagi selle paksu keeli sinna peale, üritades siis sellest nagu mingit asja saada. Ja nagu, ja siis kui sa hakkasid nagu kuju viilima, aga ta oli ju, küüne kuju on, et seal, nüüd kui see teooria video, mis ma saatsin, seal ma räägin ka C-kaarest, eks ole.
et noh, kõik küünetehnikud teavad, et on olemas C-kaar, et see on siis see nagu nii-öelda, kui sa siit otse vaatad, siis see C-täht, eks ole, mis siit vastu vaatab, on ju. Aga kui sul on nagu kliendil on hästi tugev nagu C-kaar ja noh, ise loomulikult naturaalselt küüneplaadid ja sul on see šabloon lendanud sinna nagu sirgu, siis ilmselgelt need C-kaare tipud siin, see siit enam-vähem klapib nagu küüneplaadiga, aga siit külgedelt on ju see šabloon õhku lendanud, on ju. Ja siis hakkad kujusse viilima ja saad aru, sealt tulevad juba augud sisse nagu. Ja kui palju mul on neid olukordi olnud, et ma olen seal küünelaua taga ja ma teen näo nagu, et see peabki nii olema, et sa pead, et umbes sa viilid selle kuju ära ja sa näed külgede pealt on nagu mingid augud sees ja siis sa pead uuesti materjali peale, et seda nagu vältida. Vanasti pidevalt, noh, ma räägin muidugi reaalselt mingi siuke 15 aastat tagasi ja mingi siuke 2008, vaata, et rohkem aastat tagasi. Aga mul nagu, noh, siis mis mul on veel meeles nagu, mis on veel, kui on šablooni vale paigaldus, on see, et ja mida mul on ka nagu juhtunud korduvalt, mul on täiesti konkreetselt, mul on see emotsioon on meeles, ma istun seal laua taga ja saad aru, paned selle šablooni sinna alla ja no enam-vähem, no sul on kõik tehtud juba. Kõigepealt panedki nagu selle õhukese kihi, eks ole, põmbad materjali kõik peale, siis hakkad šablooni ära võtma. Aga šablooni äravõtmisega on ju alati vaata see teema, et sa ei saa šablooni võtta ära niimoodi, et niimoodi klikk, vaata ülesse nagu. Sa pead alati võtma šablooni niimoodi, et sa vajutad nagu suhta niimoodi, küüne all niimoodi täiesti niimoodi nagu nätsutata, põmpsida ära, üritada nagu kätte saada sealt, vaata vahest ei anna kätte, on ju. Kui sa teed akrüülkeeliga, vaata tänapäeval, tollel ajal ei olnud akrüülkeeli, ja kui sa teed tänapäeval akrüülkeeliga, akrüülkeel annab üsna kiiresti nagu sellest šabloonist lahti. Ta on vaata siuke nagu veits plastmassiline või selline, aga noh, ehituskeel mõnikord ta ei anna lahti. Ja siis sa pead seda sealt nagu sikutama, vaata. Aga nagu, ja kui sul ongi nagu see, et sul on 2 kombos nagu, et sa pead seda sikutama ja sa pead veel seda nagu, ja sa võtad nagu valesti kuidagi nagu selle suunaga üles poole, mida teevad väga paljud küünetehnikud. Ma olen nagu koolitustel seda näinud. Isegi siuksed, kes on nagu väga pikalt juba tegelikult tööd teinud ja kaasa arvatud mina olen seda teinud, siis saad aru, kui sa seda nagu no ühesõnaga, mul on nagu juhtunud see, et ma olen sikutanud niimoodi selle šablooni ära, et see küüs on lihtsalt minema tõmbanud sealt nagu niimoodi see kliendi silm all. Saad aru, lihtsalt nagu niimoodi ära nagu murdunud, ehk siis nagu ma olen nii kehvasti selle eeltöö teinud seal selle nagu keeli ja kõigega. Seda ei juhtu akrüülkeeliga, no tänapäeval ma räägin, on nagu materjalid hoopis teised, noh. Aga ma olen lihtsalt nii kehvasti selle šablooni sinna paigaldanud, et kliendi silma all sellel hetkel ma olen nagu valmis, ma hakkan nagu viilima. Sellel hetkel siis, kui see nagu viilimis, või noh, hakkad šabloon ära võtma, et viilima hakata, ma tõmban mingi paar küünt maha uuesti, et hakata nullist tegema. Ja sa nagu, mul on see emotsioon on nagu meeles, kus ma olen seal laua taga seda ja ma mõtlen niimoodi, et mine metsa sure surnuks kui pillik, aga nagu sa teed selle näo, et niimoodi ja siis üritad nagu ja siis teed nagu uuesti nagu nii nagu nonchalantly vähem lähed nagu edasi selle tööga nagu polekski midagi juhtunud. Aga nagu jaa, ehk siis nagu mis ma selle kogu selle mudruga tahan öelda, et see šablooni lõikamine on mega tähtis, ülitähtis ja just see, et sa lõikad need külgedelt need küünepadjandid välja, sest et kui sa need küünepadjandeid, siis on enamus, ütleme 95% sa pead need küünepadjad sealt välja lõikama. No. Selles mõttes, et kui sa need küünepatju sealt välja lõika, siis juhtub see sama, need mõrad tekivad ja see sama, et see šabloon tõuseb õhku ja selles mõttes, et viilimise aeg juba sa märkad, et sul on nagu kui palju, saad aru, ma ütlen niimoodi, et see, kui ma hakkan nagu küüne, et ma olen šabloonid ära võtnud, mul on kõik valmis, aga ma ei ole osanud lihtsalt šabloone õigesti panna. Ja kui ma hakkan nagu kujusse viilima, siis et kui paljudel küüntel on tegelikult juba kujusse viili tees on siin külgedel tekkinud siuksed augud sisse, ehk siis, et ma pean uuesti lisamaterjali panema, sest et ma kurinahk ei ole osanud šabloone õigesti panna ja need augud on seal külgedel. Ja seda ma tegin raudselt veel mingisugune 2017 isegi või 2008. No ütleme niimoodi, et ma nagu ritsi oli 100% juba olemas, ma arvan. Või valetan ma? Äkki ritsit ei olnud, aga midagi, ütleme nii, et kui ritsit veel ei olnud, siis ta kohe tuli. Ehk siis see šablooni paigaldus on minu, see heureka on tulnud mul alles hiljuti. Ütleme siis, mul on mingi mälupilt, ma ühes vist kuskil olen selles välja kütnud, ma käisin ühe leedukan
koolitusel, kus mul tekkis mingi moment mingite väga väikeste nüanssidega tegelikult, mingid väga väiksed nüansid, mis on siis seal videos, eks ole, ära räägitud, kus ma nagu tabasin ära, mõtlesin sõitsa pekkis ja nüüd on niimoodi, et nüüd ma olen juba ära harjunud, esimesed korrad võib-olla oli see, kus ma pidin nagu ka mõõtma ja niimoodi, aga ma ütlen, enda kogemuse pealt ma ütlen, see hästi kiiresti tuleb sul see silma nägemine, kuidas sa nagu vaatad küünele peale, sa juba tead, kuidas seda puslet kokku panna. Ja täna ikkagi on niimoodi, et mul ei teki sinna alla neid pakse rante. Need paksud randid tekivad seetõttu, et sa nagu paigaldad šablooni liiga sirgelt. Vaata, tihtipeale, mis ma nagu ajas ära õppisin, mida ma hästi palju koolitustel ka näen, on see, et tihti tõmmatakse vaata 2 sõrme vahele, eks ole, võtad selle šablooni kätte ja sa tõmbad selle hästi nagu sirgu, aga jälle seesama see C-kaar on ju, et sa pead tegelikult ju rullima, vaata selle hästi kindlasti paljud olete videodest erinevatest mingitest Insta, YouTube'i videodest need, nad ikkagi nagu vaata teevad siukse, rullivad selle nagu nii-öelda selle C-kaares on ikkagi sisse, aga hästi, see on üks sagedasemaid vigu, mida ma näen, on see, et tõmmatakse plaks sirgu ja siis kui sa lähed, sa ei saa, sest küüs on ju otsevaatest U-kujuline ja sa paned selle sirgena, siis kohe on randid paksud all. Ja nende rantidega on nagu see teema, et okei, me mõtleme niimoodi, samamoodi ise mõtlen ka. Et pärast puuriga teed alt, aga sa ei saa tegelikult kätte ja mida sa ei saa kätte on see, et sa ei saa, et kui mul on küüned suhteliselt lühikesed, eks ole, ja see rant tekib siia selle naha peale, sa ei saa puuriga seda nii hästi kätte, et sa võid nagu mõelda, et ja davai, eks ole, aga reaalsus on see, et nad jäävad sinna alles ja kui see nüüd hakkab kasvama, siis kohe on kas see, et see klient nokib selle ise see puruks, eks ole, või teine variant on see, et kuna su šabloon on nagu küüneplaadist nii-öelda allpool, mõistad on ju, et see rant sinna tekib, siis tegelikult see materjal, mis siia küüne peale satub, on nagu oluliselt õhem ja see tähendab seda, et kui see küüs hakkab kasvama, siis see materjal siin nagu justkui nagu küüned otstest vaadates, vaata on paksud on ju, aga nagu tegelikult materjal on peale õhuke, seda ma olen ka nagu seda jama ma olen korraldanud ka, et mul on nagu küüned on õhukesed ja siis on see, vaata mingi paari nädala jooksul hakkab juba seda tagasi tulema, see on et šablooni lõigake 100%, nagu 100% külgedelt ja kui sul on, ütleme niimoodi, et sa oled juba võiduteel, juba palju paremas kohas, kindlalt nagu see, et see C-kaareke on sinna sisse niimoodi, et sa hoiad seda väikest nagu seda U-kuju sealt otstest vaates. Mõned, mis teevad, on see ka, et nad panevad nagu kolmnurkselt nagu otsast vaata alguses nagu kinni, et kui sa tahaksid seda viljeleda, siis see on fine. Pigem ütleks niimoodi, et proovi ikkagi, ma seal videos samamoodi ka näitan, kuidas sa saaksid nagu niimoodi nagu seda šablooni alla paigaldada selliselt, et sul see C-kaar on nagu sõrmede vahel juba olemas. Aga kui sulle tundub, et see on keeruline, siis alati võib nagu šablooni panna otsast nii-öelda natuke kolmnurkseks, aga mitte väga tugevasti, et sa paned võib-olla 1-2 paned otsast kinni hästi niimoodi lahjalt, et sul väike C-kaar ikkagi tekiks sinna. Sest et kui seda C-kaart ei teki, siis tekivad kohe alla paksud nagu randid, et see šablooni paigaldus ja selles mõttes, kui sa hakkad neid sälke lõikama sinna külgedele, siis sa pead veenduma selles, et sul on see kumerus selles paberis on sees. Sest kui sa lähed sirge šablooniga, lähed alla, et mõõta ära need külje nagu padjandid, siis sa saad, siis järgmine hetk, kui sa lööd ta U-kujusse, siis need küljelõikused lähevad paigast nagu ära. Et selles mõttes see on hästi oluline, et see C-kaar ja see. Ja ma ütlen niimoodi, et kui sul on kliendil see hüponüühium ehk siis see nahk kasvab hästi tugevalt siit alt kaasa, siis on väga kriitilise tähtsusega ikkagi see, et sa suudaksid selle šablooni selliselt lõigata ära, et sa saad selle panna küüne vastu versus küüne alla, sest kui on see hüponüühium väga tugevalt väljas, siis tal on ülivalus, et see küüne lõikamine on nagu väga tähtis. Nii. Ühesõnaga vaata, mis ma endale siin, ja mis ma veel olen teinud, mis on see, kui sa nagu ei suuda korralikult seda šablooni ära lõigata või kui sa oled lõikanud, aga sa oled ikkagi lõikanud nagu valesti ja valedesse kohtadesse, siis juhtub see, et šabloon jääb sinna ehituskeeli vahele kinni või siis kuidagi, kui sa oled nagu liiga nässerdanud selle nagu šablooni, et sa üritad seda kuidagi sinna alla saada ja lõpuks on niimoodi, et see šablooni paber on juba kuidagi pehmeks läinud ja siis ta on kuidagi, need nurgad on seal üleval, mida on mul juhtunud korduvalt loomulikult.
on see, et lõpuks sa üritad seda šablooni sealt kätte saada, kas see šabloon on sinna keeli sisse ära kivistunud ja siis sa pead selle sealt kuidagi nagu kätte saama, aga siis see paber jääb sust sinna maha, siis sealt keelist kumab seda šablooni läbi. Et sellist huumorit olen ma ikka ka teinud omal ajal. Et ühesõnaga, ma ütlen, see šabloonide lõikamine, see on nagu hästi-hästi oluline, et ja. Aga mis on veel, on see, et hästi kriitilise tähtsusega kogu šablooni paigalduse juures on väga head šabloonid. Et kui sa leiad kuskilt väga head šabloonid, siis see on kindlasti nagu, et siis kindlalt jää nende ühtede šabloonide juurde, et ära neid vaheta. Või siis, kui keegi soovitab sulle ja sa saad proovida, siis kindlasti nagu jää nende šabloonide juurde, sest kõige hullem asi, mis saab juhtuda, ongi see, et sul on pekkis šabloonid. Ja kui sul on pekkis šabloonid, siis need ei luba sul lihtsalt tööd teha. Ma mäletan omal ajal, mul oli niimoodi, et kui ma võistlusküüsi käisin õppimas, siis võistlusküüntega mul see koolitaja andis mulle, ta ise nagu, ta ei toonud neid otseselt maale, ta sai neid kuskilt, tal oli mingisugune auk, kus ta neid sai ja siis mingi vahe neid enam ei olnud ja need olid ka tõesti head, need olid seest mingisuguse metalliga või need hoidsid jube hästi kujusse. Ja ühel hetkel, kui neid enam ei olnud, polnud mitte kuskilt šabloone saada, lihtsalt konkreetne šabloonipõud oli ja no ütleme niimoodi, et see suur osa seda jama, mida ma just kirjeldasin, on tegelikult paljuski tingitud sellest, et šabloone ka ei olnud väga saada, sest et need poppisid lahti ja see, kui seal lahti popib, seal lambi all, siis see nagu rikub kõik ära, see nii nagu muserdav, nii masendav, kõik, nii halb on see, kui see sealt all lahti popib. Et siis ma mingi vahe tellisin ju Leedust täitsa omale mingisuguseid nagu plastikust. Need on nagu selles mõttes nägid välja justkui nagu pabervormid, aga nad olid nagu siuksest nagu libedast plastikust. Ma ei ole ammu enam näinud selliseid, kindlasti on neid veel, minu meelest äkki Mereneiul olid ka sellised, aga igal juhul. Ja siis tulid ritsid, ritsi omad on ausad selles mõttes, aga nagu kui sa oled leidnud endale omad, siis jää nende juurde, sest tõesti, šabloon peab olema hästi kvaliteetne, pluss et liim peab olema ka kvaliteetne. Ja selles mõttes, et mida ma veel soovitan, et kui sa hakkad nagu tegema, on see, et alati tee see esimene kiht, ürita teha ikkagi, ma olen näinud, et paljud kasutavad näiteks läbipaistvat akrüülkeeli ja ehitavad nagu kogu mudru kohe korraga ära. Aga reaalsuses ma ikkagi soovitaks niimoodi, et minu nagu häkk, kuidas mina täna teen, on see, et ma kasutan akrüülkeeli ja ma teen niimoodi, et ma paigaldan ära ja panen kohe hästi nagu õhukese kile ja kihi akrüülkeeli, ehitan nagu tipi, ma ei pane isegi nagu taha siia küünevalli juurde välja, vaid just nimelt poole küüne peale justkui nagu teeks plastmaast tipi ja ma panen lambi alla 10-15 sekundit ja lihtsalt oma sõrmedega kindutan käes, eks ole, oma sõrmedega võtan 10-15 sekundi pärast palun kliendil välja võtta ja siis niimoodi sõrmede vahel veel pinšin seda kõike ma räägin kindlasti seal videos ka. Aga nagu, ja see pinšimine annab veel nagu eriti ekstra ilusa sihvaka kuju, ma ei tee seda väga tugevasti, nii et kliendil oleks valus, vaid lihtsalt sõrmede vahel kergelt niimoodi muljun seda ja siis läheb lambi alla. Ja kuna akrüülkeel on niivõrd tugev, sa saad selle šablooni kohe ära võtta. Vaata, ehituskeeliga sa ei saa, sest ehituskeel on, kui sa paned ehituskeeli õhukese kihi, et tekitada alla sinna. Paljud kasutavad ka näiteks aluskeellakki, mis on ka fine kasutada. Aga mida sa ei saa nendel olukordades keeli kasutamise olukorras teha, on see, et sa ei saa šablooni ära võtta, kui ta lambi alt tuleb. Sest et see on nii pehme, nii kilejas ja murdub kohe ära, nii kui sa üritad seda šablooni sealt ära võtta. Aga mida sa akrüülkeeliga saad teha, et sa saad panna väga õhukese kihi ja võtta kohe ära, nii et see paber šabloon ei sega sind enam. Et nii kui sa järjest järgmiste küüntega edasi lähed, jälle plaks ära järgmisega edasi ja see šabloon ei jää sulle tee peale nagu ette, et mulle endale õudselt meeldib. Ja ma tean, mida paljud veel teevad, on niimoodi, et kui nad on nagu selles, just nimelt akrüülkeelist ma räägin, et seda ehituskeeliga ei saa teha, seda saab ainult akrüülkeeliga teha. Et sa teed nagu kõik need 10 ära, paned šabloonid ära, võtad kõik šabloonid alt ära, sul on see õhuke kiht. Et tegelikult mida saad teha akrüülkeeliga, mida akrüülkeel lubab, on see, et sa viilid juba kujusse ka selle vastavalt siis, mida see klient soovib. Ja siis, mida sa saad veel teha, on see, et sa teed suhteliselt viilimisvaba töö sinna peale, ehk siis näiteks kasutad mingit väga ise tasanduvat keeli või juba näiteks mingit
ehituskeeli pudelis või mingit sellist asja, et noh, sa teed selle aluspõhja, teed nagu nii perfektselt juba valmis, aga seda lubab sul ainult akrüülkeel teha, et seda nagu siis põhimõtteliselt hästi kiire paigaldus põhimõtteliselt. Aga šabloonid tahavad lõikamist saada, nii et vaadake seda videot sealt, mis ma teile ette saatsin, seal on kõik hästi põhjalik nagu ja nagu selles mõttes need videod on nagu kokku pandud just sellise materjaliga, mis on mul koolitustel hästi palju nagu jäänud kõrvu ja silma, et mis on need kõige tüüpilisemad vead, mida nagu mis üldse nagu küünetehnikutel on, et seal on absoluutselt kõik tüüpilised vead on nagu välja toodud ja nagu siis ära märgitud nii-öelda, mida sa kindlasti võiksid nagu märgata ja ma kindlasti julgustan kohe hakata enda peal nagu neid šablooni lõikamisi proovima, sest see tuleb niivõrd kiiresti see oskus, et kui sa alguses videot vaatad, sa mõtled küll niimoodi, et püha juusus, et mis nüüd toimus on jah, et kuidas ma sellega saan, et see tundub võib-olla natukene nagu üleliigne, aga reaalsuses on see, et kui sa hakkad seda nagu tööd tegema, et see tuleb nii kiiresti lihtsalt see silma nägemine, et kuidas, mis see tähendab, et küüs on viltu, kõigil on küüned viltu. Nagu 98% inimestel on küüned viltu, mul on küüned viltu, noh, need panevad täiesti metsa kuskile. Mul on need küüned on viltu, mul on pöidlad kasvavad viltu ja minu meelest ka nagu need, vabandust, ega need kasvavad mul veits viltu, et kõigil kasvavad küüned viltu, ehk siis enda peal väga hea katsetada ja selles mõttes küüned alati nulli. Ja ma seal videos ka näitan ära, miks on, väga selgelt näitan ära, miks on täiesti miks on see nagu must lausa, et sa need küüned ikkagi nagu nulli teeksid. Et ühe asja ütlen veel siia lõppu ära, mida sa mis on mul üks juhke koht on, kus ma olen valge lipu välja tõmbanud, on klient, kes tuleb liighigistavate kätega. Ma pole Eestis seda väga kohanud. Ma olen vist Eesti karjääri jooksul kohanud seda äkki oma 2 korral terve kogu 20 aasta, 20 pluss aasta jooksul. Küll, aga kui ma elasin Fääri saartel, siis ma ei tea, mis fenomen sellega oli, aga mul oli päevas üks klient vähemalt, kes käis liighigistavate kätega ja siis seal oli kombeks ka mingisugused 12-aastased ja siuksed, kellel, stiilist tead, siuksed kliendid käisid seal küüsi panemas. Klient on isegi võib-olla palju öelda, aga kliente oli, kellel, tead, nii noored, et tal olid alles need hambad vahetumas nagu, nii noored olid. Ja saad aru, ja siis jälle mingid, ja niimoodi vanemad ise tõid nagu, see oli täiesti fine seal nagu. Ja ema tuligi oma lapsega kaasa, et lapsel vaja küüsi paigaldada. Tal olid nii higistavad käed, kõik mullitas. Ja vot see oli mu elu esimene kord, kus ma tõstsin käed üles ja ma ütlesin, ma ei saa šablooni paigaldusega hakkama, kuigi siis ma juba olin selle skilliga, mida ma praegu räägin, selle oskusega, mis ma praegu räägin. Aga see oli mu elu esimene kord, kus ma tõstsin valge lipu välja, ma ütlesin, et ma ei saa hakkama, sest lihtsalt niimoodi higistasid need käed, et šablooni ei hakanud lihtsalt külge ja ma tegingi talle lihtsalt maniküüri. Et kui sul tuleb ikkagi liighigistava käega klient, siis sa tead, et sellega on kaputt, et seda aga ma ütlen, ma Eestis ülivähe. Mul on üks noor tüdruk Viljandist meeles 2005 aasta. Aga siis me paigaldasime tippe, nii et see tüdruk käis, et siis oli see tipi liimimine, et siis kes ülemisi vorme väga hästi valdab, võib-olla siis nagu saab. Aga võib-olla, mis ma tookski välja veel ka, mis on nagu šablooni ja ülemise vormi vahe, ongi see, et šablooni sa saad ikkagi kujundada absoluutselt kõikidele küünetüüpidele, et nende vormidega võib-olla on veel nii, et võib-olla mõned vähe keerulisemad tööd võib-olla ei pruugi sobida, aga võtta vormidega sa tegelikult teed suht kõik küüned ära. Vot nii, ühesõnaga, ma soovin teile, et te saaksite siis vaadata neid videoid oma rahus, eks ole, ma panin sinna juurde ka, et vaadake siis kiirendusega, eks ole, mõnikord on mugavam neid videoid kiirendusega vaadata, saab kiiremini ühele poole. Mina igal juhul kõiki online videoid suures plaanis, ma alati vaatan esimese osa ma vaatan alati kiirendusega üle ja kui mul midagi tahan veel kuulata, siis ma võtan kiirenduse maha ja kuulan pisteliselt, sest ma olen nagu esimese tutvustuse ära teinud, et mulle väga meeldib see kiirenduse variant koolituste kuulamiseks, sest mõnikord on paaritunnine materjal, selles mõttes, et siis on hea nagu kiirelt
ammutada infot, et seda väga julgustan kasutama kiirendust, et seal on nagu erinevaid variante, kas sa saad 1,5-kordsega, 2-kordsega ja saad nagu selles mõttes sa saad ise valida, et panna kas või siis nõksu kiiremaks, et siis on nagu natukene võib-olla nagu see info tuleb kiiremini kätte. Ja et kui on küsimusi, siis kindlasti kirjutage ja siis saame üheskoos troubleshoot ida. Aga lahedat siis suve ja kohtume jälle järgmises videos. Tšau praegu!